Ta mulai ma parminggota marede mahida. Mahita Jonjo.
marhite-hite guarni debata ama, do guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, do guarni tondi parbadia, na tumo palangit do tanoon. Amin. Ikon songoni do hataku naruar sian pamangaku, dang mulak buti tuahu, iko bahenon na dolomo ni rohaku, jala ikon menjadi do umbahen na hutongos. O sude hamu akan namauas, Roma hamu tuaik, jala hamu akan asomar hepeng, Roma hamu manuhor dohok mangaton. Sai Roma hamu manuhor anggur dohok susu, unang polamar hepeng manang marpanuhor. Sai lului hamu majahoba, bisa tarbahen dope jupang ibana. Jo hamu ma ibana, bisan jonok dope ibana. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanamin na di banua ginjang. Upang iduhami tuho. Sai lehon ma tuhami tondi ni hasintongan dohot dame. Asa takasu boto hami nasa lomone roham. Jala urupi mahami mangulahoni, sian nasa gogonami. Marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Yesus manoko siseana ai situruan nuhulehon tuhamuna asa bain hamu songon nahu bahin tuhamu bartua mahamu akana mangula osa asa pasu-pasu hodingon uri-uri jala pasu-pasu hodingon uni bangsona asa pasu-pasu hodingon uni uri jala pasu-pasu hodingon uni bangsona Sungguh Tuhan bisa memberahkan Engkau diri kamu bagi raja Kita bantu Tuhan masih piluhan kami Aku masih tadi hurian dan bangsona Asa pasu-pasu hodingon uni huria Jala pasu-pasu hodingon uni bangsona Asa pasu-pasu hodingon uni huria Jala pasu-pasu hodingon uni bangsona Datangi hon mapati ni debata Ima Yohanes 10 ayat 35. Apalah sianon ma tadau ni halak saluhutna hamu sesiaku molo masih haholongan hamu ido sahatna atong rap mangidogugu mahita sian Tuhan debata lau mangulahon naho bartu pati nai ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naho bartu pati mi. Amin. Marinde hita. Hijo
patopo tima dosa tai, tuadupan di bata martang yang mahita. Ale Tuhan di bata amanami, Tuhan Yesus Kristus, hodo di bata pargogo na sohatu dosan, sitopa na sana adong paruhum na tigor, na manghumi jolma manusia, narodo hami tu jolom manopoti dosa nami, akan nahula hami marhite sian pangalasyon nami di batimu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami naruai, nang sian pakateon nami nasoture, rodi pangolon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo hona hami alani dosa nami alai na tarsol bagi do hami nuaing alani asi maroham di hami ale di bata nami. Pardengan bahasa jala parasi roha doho, alani anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhukna, jala suruh maton di parbadia tu rohanami be, asa tarbain hami mangoleho di bagasan hati goran dohot habadiaun, gabe sahat hami tuhanguluan na sorasuda, na pinarbagabagam di akan aporsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesani dosa. Para siroha jala pardenggan bahasa do Jehovah, lambat tarimas jala para siroha godang, dang dibahin tu hita hombar tu akka dosata, jala dang dibaloson tu hita hombar tu akka hajahatota, songon asin rohani ama-ama mida akka anakna, asin rohani Jehovah di akka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Kor ina Kamis diudutian nong ina Hanna.
Mari kita tatangihon mahatani di bata imadagabi turpu epistel di minggu pa 23 dung Trinitatis. Natar surat di 5 Musa bidu onom memuka ayat sada sa rodi ayat sia margati pasoring mahita. Alayod dotona aturan dot uhum akanang tinonahon ni Jehovah di batamunai podahonoton tuhamu asa ulahonon muna di tano si soluhonon munai dung taru parhamu tusi. Asa marhabiaran ho tu Jehovah debatang jala diradoti ho salut aturana doho tonana. Akana hutona ho tuho songoni ho nang anakmu nang pahopum saleleng ho mangulu asa tunggajang ulurmu. Atong tangihon mai ala Israel jala rikoti mangulahon akai asa marahasunangan ho jala asalam torop situ tuhamu songon naung pinarbaga-baga ni Jehovah debatani akau pumung tuhau di tano habaora ni susu do situa ni loba. Tangihon ma ala Israel anggo Jehovah debatatai Jehovah sasadasaro. Jala ikon hawalunganmu Jehovah di batam sian nasa roham do sian nasa ate-atem do sian nasa gogom. Jala ikon para teateononmu luhut tahataon akan hantonahono tuho sadayo. Jala ikon gogoanmu mengajarhon akai itu akka anakmu. Jala taringotanmu akai molo hudul-hudul ho di bagasan jabum. Manang mardalani ho di pardalanan. Manang lahu modum peho nang dung hehe muse. Jala ikon rahutonomu akai bahen partinadaan di atas tanganmu. Jala bahen parlihotan di holak-holak di mata. Jala ikon surat tononmu akai tutohang ijabum. Do tu pangubunganmu ido sahatna. Martua doakan atu mangihon hatani di bata jala naupiopsa. Amin. Kor ina Betania.
Ren de Mahita. Tidakon maha porsiautai, songon na hinatidakon ni dongata saha porsiau nusando portibion, rak mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, natu mapalangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imana tinubuhan ni si Maria, nagabe-gabean si Antoni Parbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata, natu mau na bernit di pangumuman ni Silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinar silang, natuat tu banua toru, dong ditanom, namulak mangolu di are patuluhon, namanai tu surgo, lahu hundul tu siam ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea di tondi Parbadia, jala adong sadahuria nabadia, huria atau pani halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate, dohot dihangoluan nasora sudah. Amin. Kor gabungan sadak.
Shalom, horas madhita salutna, tabegema tikting namasa, dot nanaing masa, di minggu pa 23 dong Trinitatis, dohot topik, maka holongi Tuhan debata, dot dongan jolma. Napar jolo sada Romawi tikting nama ragam, sada, capan salam, parhalado AKBP Immanuel Resort Immanuel, pasahaton, selamat hari Minggu, tusude ruas nihuria namat dohoti partangyangan sadarion, parmingguon sadarion, jala akka tamuenami na sadarion dope parjolo sahali marminggu di garejaon, upasatami parhorasan sian huriata, jala selamat beribadah. Di pasu-pasu debata mahita marhite parminggota sadarion. 2. Hata selamat ulang tahun, hatu tubuh dohot parsaripeon. Parhalado Gereja KBP Immanuel Resort Immanuel pasahaton, selamat ulang tahun hatu tubuh dohot parsaripeon, turuas nama ulang tahun di tanggal 28 Oktober sahat 3 November 2024. Saya di Leon Debatama gajang ni umur, hahi pason, dot akalas ni roha. Hata ni debata, tunamar ulang tahun di Enetsian, Roma walu ayat 20 walua. Alai tabotodo, saluhutdo manupak tunadenggan, diaka namar holong ni roha di debata. Aka guar namar ulang tahun hatu tubuh dot parsaripeon, boy mataida di fokus di garejata. Nomor tolu, papungo peliat tujolo. Minggu sadarion, papungon peliat tujolo dohita, 2A dot 2B, tuha porluon diakoni sosial huria dohot sentralisasi. Tuari Minggu tanggal 10 November 2024 nanaing roh, papungo peliat tujolo dohita, 2A dot 2B, tuha porluon ni huria dot sentralisasi. Nomor 4. Padidion Nabadia khusus. Tuminggu naingro tanggal 10 November 2024 di parmingguon pukul 10:15 WIB di Patupa Huriata do Padidion Nabadia khusus tusa halak dak danak boru sian wekana. Nomor 5. Diaka ruas naneng memesan almanak slux, almanak biasa, Pajono dohot mendekat, boima dipesan melalui sintua wek masing-masing tu tahun 2025. Nomor 6, Dewan Kononia, nah parjolo tu hari Jumat tanggal 8 November 2024 di Patupa Huriata do partangyangan PHD AMA HKBP Immanuel Resort Immanuel maringanan di gedung sekolah minggu HKBP Immanuel masuk pukul 10 siawib. Domutusi pinangidoma tusude ruas amana adong di huria KBP Immanuelon asaria mandohoti partangyangani. Namar kor disi ima kor ama kor ama Jericho dohot vokal grup ama sian wekana. Nomor 2, partangyangan PHD perempuan. Hari Jumat tanggal 15 November 2024 di Patupa Huriata do partangyangan PHD perempuan HKBP Immanuel Resort Immanuel maringanan di gereja masuk pukul 10 WIB domutusi pinangido matusude ruas perempuan na adong di huria HKBP Immanuelon asaria maddohoti partangyangani. Nomor 3, partangyangan PHD remaja do Naposobulung. Hari Jumat tanggal 16 November 2024 di Patupa Huriata do partangyangan PHD remaja Naposobulung HKBP Immanuel maringanan di gedung sekolah minggu HKBP Immanuel masuk pukul 10 siawib. Domutusi pinangidoma tusude ruas remaja do Naposobulung nadong di huria HKBP Immanuelon asaria mandohoti partangyangani. Nomor 4, evangelisasi kor sekolah minggu. Di hari Minggu sadarion 3 November 2024 nunga di Patupa evangelisasi kor anak sekolah minggu dung sipul parmingguan manogot naking.
Maulea tema di tuata, maulea tema di ruasta nama nupaki jalan mangaleon pangaredeon tu anak-anak sekolah minggu di nalau patupahon perayaan Natal sekolah minggu. Nomor 7, nomor 8, Boima Tajaha di stensilan Warta Jemaat. Nomor sia, nomor 10, Boima Tajaha di stensilan Warta Jemaat. Nomor 10 sada, jadwal parkur tu Minggu 10 November 2024. Minggu pagi, Kor Ina Jericho, dohot Kor Gabungan Jericho. Tu Minggu siang, Korina pada hari Kamis, Kor Ina Maria, Kor Remaja dot Naposo Bulung, dohot Kor Lansia. Nomor 12, ruas naopname di rumah sakit dot na pemulihan di Tonga Bagas. Na perjolo SP Tambunan opung Abel Doli Sianwek Jericho opname di rumah sakit Vina Estetika Medan. Na dua hon Nyonya SP Tambunan Boru Panjaitan opung Abel Boru Sianwek Jericho opname di rumah sakit Vina Estetika Medan. Na patoluhon Sintua Teh Halumban Tobing Sianwek Jordan maulea tema di Tuhata nungarap marminggu hita dot amang situa tobing sadarion. Na popaton te siagian Sianwek Jordan pemulihan di Tonga Bagas. Na palimahon situa PH Sibuan Sianwek Kana maulea tema di Tuhata nungamulak sian rumah sakit Advent. Tatangnya konma asaboi hatop malum turuas namar sahid na di rumah sakit dot na pemulihan di Tonga Bagas. 2 Romawi, warta keuangan sentralisasi dot non sentralisasi keuangan diakoni sosial huria dohot keuangan pembangunan. Laporan keuangan negara jata tu sentralisasi dohot non sentralisasi Boima Taida di lampiran kolom parhepengon ni huriata di minggu sadarion. File warta jemaat lengkap Boima Taida marhite skandis or scan kode na adong di halaman terakhir warta jemaat. Parhalado HKBP Immanuel Madok Moleate tusude ruas napasaton pelean bulan pelean tahun perpuluhan hamoleteon diakoni sosial pembangunan nihuria. Debatama nama masu-masu sude ruasta. Horas, shalom. Tapasa mapiliata sada ado sada be las marid de mahita.
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas selamat hari Minggu di hita saluhutna. Hatani debata di hita di permingguan tahun tersurat di Evangelium Markus biddu 12. Mamuka maisian ayat 20 sahatu 34. Markus 12 ayat 20 tolhastu ayat 34. Hujahama di hita inang amang songonon mahatani debata. Na di BG si boto surat sahalak do nasida nama sialusani gabe Roma ibana jumonok dung ditadda dinggan ni alus ni Jesus disukun maibana dia do patik na umangat sian patiki sudena dia lusi Jesus maibana di dokma odo patik na umangat tangihon ma ali Israel Tuhan sasadasa do Tuhan debatatai jala haholongammu do Tuhan debatam sian nasa ate-atem, sian nasa hosam, sian nasa roham, doho sian nasa gugum. Ia patik paidua na oddo, haholongammu do dongan mi songon dirim, patik na umangat sian na duai dangadong. Jadi didok si boto surati matu ibana, tikos didok ho guru, hobar tu hasit tongan, sada do debata, jala dangadong na asing dukon ni ibana. Jala makkaholongi ibana sian nasa ate-ate, sian nasa roha doho sian nasa gugu, huhut makkaholongi dongan songod diri niba, umangat doi sian saluhut akka pilihan situtungon nang pilihan na asing pe. Dung di bege Jesus patas na maralus ninna mamadok ibana. Dang sadia dauho sian harajau ni debata. Olak ni i dangadong be nahum roha pasukun sukun ibana. Ido anggo sahat ni turpuki. Uriana hinaholongan di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Wak buinian proses di perdalanan ningolutta uju mengalami kebingungan hita. Adong nabui mangalihon hatorangan asa posro hatta madalani nguluon. Outbui nian uju mangadupi hamaolok kita adong naradi mangurupi hita di akka hamaolon gabi lubang tahilala. Outbui nian uju marsak hita adong na mga tusiro hatta na marsaki jala olo ibana mangapuli hita gabi tarapul rohatta dohot pikiratta. Sasitong na tuk doi jalo otta amanginang sianak kadongat tanah humaliang jalarade doi sasitong na nabui doi jalo otta hilala otta di tonga-tonga ningulutta molo tutu hita makilala songon akka jolma nomor 2 jolma naung nisiraan ni hata ni debata. Alai pada kenyataan realita nata adopi selalu do adong dua situasi nabuita jalo tahirim donian akan adinggan alela subui doro suhar-suhar ni tahirim do asa lancar sudi akka na tapi kiri do akka na taulahon alai laus bui do suhar-suhar ni na tadapot di tonga-tonga ni ngolutta. Alai dak kolak kita songoni inangamang di pelayanan ni Yesus pe songon na diturpukon molo tajaha sian gijang saha tutoro biddu 12 sian Evangelium Markuson. Nangadong lancar sudi pelayanan nah. Gariada 2 hali maibana diujuni. Sahali diujuni akahalak parise
nanang mangitip hasalan ni Jesus. Di buwan na sida ma akka halak parise na jonok situ tu panggonggomi rom hati-hai. Di sukun na sida ma Jesus ay patuk do tehe manggarar pajak, manggarar upeti tu panggonggomi ni nanasida. Jadi neng mangalului hasalan na nama nasida, hasalan ni Jesus. Molo salah Jesus mangalusi, Peter takupon nama. Natuan do nabisuk tu hatta Jesus dang dabo nasida salah di alus ni Jesus na mangalusi sukun-sukun na mangujuni. Didok Jesus lehom matu kesar nasian kesar, jala lehom matu debata nasian debata. Dungi Roma muse halak saduki manukun di uduk ni turpuki. Ai isiro di ari haheyo sugut ala sopor sea halak saduki o taringot tu haheyo sugut adong pitu marhaha maranggi siak kangan manguli sada boru. Mate masiak kangan idang adong tading-tadingna dioli sipai dua mamuse songoni mate saat tu na papituhon dang adong tading-tadingna di haheyo suguti isiro sian na pitu inagabe amat tani parupuani. Dungi dia lusi Jesus di haheyo suguti song suru-suruat dong uluni jolma ninna Tuhan Yesus. Tangadong dapok nasida salah taringot tu alus ni Jesus. Ala itu tu amanginang adong dua akka na mangujuni Jesus naso tutusi tutu nasida nang mangalului akka alus na tigor sian Jesus di parrohahon sahalak si boto surat dui. Imanakin na tabereng di ayat 20 alui. Dang sudi hape na mangujuni. Dang tadok nakit dang sudi lancar anggo pelayanan ni Jesus seodong do akan nama bahen hamaolon. Alai tong do adong na nama bahen akka las ni roha. Tuhan ni mapajupang Jesus doho sahalak si boto surati. Dinaro ibana sitong ibana tutus situtun na yung manukun tutuhan Jesus. Ay dia do na umangat siyan patiki sudena. Molo dihita amanginang 10 do patik daido. Patik perjulu sahat tu patik pa 10-hon. Nang adong patik pa 10 sadahon. Na itabay halak batak dui. Munang masipailanin na. Anggo patik hola 10 do. Alai molo di halak Jahudi di paheba-heba ma 10 patikon amanginang gabe 610 tolu butir. Ido alana gabe bingung halak Jahudi si 610 toluon ay nagudang may. Na dia manom manga di si. Ido sukun-sukun ni si boto surati. Manga na yang paling utama. Ay nga pagudakku. Sapi 610 tolu. 610 toluon 240 may marumakon parsuruon. Perintah positif. 365 may marisihon ora-ora. Jadi tiap hari sada. Hersongonima molo dibagi sa taon. Asa bui tarulahon si 610 tolu butir penjelasan manang penjabaran ni patiki. Jadi bingung do. Nang si botok surat sendiri pe bingung do ibana. Na dia do nomangat. Jadi tabayak ko majuhita inang amang molo gudang rosot ulaut tadi tongan di bagas manang akka ulaut tadi duru ni bagas ala ni gudang na bingung kita na dia do parjulu si ulahonon ulo si pata gabe jongong hita gabe dang tabo to manodong do pak dia terlalu banyak tidak bisa lagi kita pilih mana yang paling utama yang harus kita kerjakan. Iro nakihudok di patujulu ni jamitai seandainya ketika kita bingung kita memiliki teman yang bisa mengarahkan kita nyom mabai perjulu dia tabu mata hilala ate inang ama. Ngetuani do si boto surati di kebingungan nai dung dibereng ibana naking akka persoalan nabi nuan ni halak saduki dohot halak parise da jalabui dia lusi Jesus dengan gabiro ibana tu Jesus kon husuk kunon tu Tuhani tu gurui dia do no manga sian patiki sudena.
Jala tabireng siano ninang amang ulinai ate molo si boto surat Saduki dohot Parisi sasitonga sada golongan doon. Tokoh-tokoh yang sangat dihormati di tengah-tengah ni halak Yahudi. Jala biasa na margorak kasih boto surat Parisi do Saduki, mereka sudah ambil posisi berseberangan dengan posisi Tuhan Yesus. Molo di aka politik tanwaing di dok mosongon oposisi. Sado aha nabi na ini Yesus berusaha do nasida menentang. Alenang pe adong songoni gobbaran umum taringot to akka halak Parisi si boto surat do Sadusi, alayang go si boto surat na sahalakon dia berani tampil beda. Adong dotong akka tokoh-tokoh na asing songo si Nikodemus dia ke jamita minggu-minggu na salbu, dia juga berani tampil beda, berseberangan dengan kaumnya, berseberangan dengan orang-orang dengan jabatan yang sama dengan dia, tapi pikirannya dan tujuannya berseberangan dengan mereka. Amanami na nami dengan sahapur siam bohado hita barani do hita tampil beda sianaka na asing muluadong halak nasay mga bati aka ulaw na dinggan muluadong halak ala ni mga sahon guguni suara na dot huasona na naing mangotapi aka na dinggan di tonga-tonga ni ngulutta bohado hira-hira amang inang sikapta radido hita gabi berseberangan dohok na sida manang gabi tapayu-ihu do gabi tatulupi los gabi tapasaut na nidok nai hape nga maralo tu na pinangido ni di bata molo si boto suraton nasa halakom marasing do ibana dot akkadongan nai adong nakina mangujuni alayang go ibana tung marasing do ibana jala di pajonok ibana do tutuhani laho madapot akka sodang hatiuron di pajonok ibana do tutuhani asa dapot akka pikiran na dinggan ibana dohot pemahaman na baru ibana tarlumubi mengatasi kebingungan na tarlumubi lau paturehon akka narudut di rohana asalam hibul rohana makkaholongi Tuhani. Buhado hita manginang, molo adong akka kebingungan di hita, molo adong di hita akan naso taatusi, molo adong nama bahek kita gabi bimbang roha dot hapor seotta, tuisedo hita mangalu-alu. Buhado hita mengatasi kebimbangan ni, tapasobu do, manang tabawa modum do, manang rodo hita songon si boto suraton, tu de batah, buidui marhite nata jahai bibil tai boidoy marhite nata sukut tu pangulan ni huriatan na berkompeten boidoy marhite na diskusi hita do akkadongatan nata etong boy ibana mangurupi hita dia ke pemahaman ni manang nagabe dangadong be diskusi-diskusi di hita dangadong be terbuka di hita akka sukun-sukun dohot mangalului akka hasitongan molo adong kebingungan di bagasan rohatta tapasob budui kebingungan ni manang gabi alus nalipedo tayetong dangadong alus na hobbartu nata pangido hobbartu natar surati ujungnya gabi alus sian duru ni natar surati do talului sian akka padde bisuk sian akka namalo na di portibion gabi do taloas mangarajai roha dot pikiratta ujungna taralusat dunian kebingungan tay, tapi dengan versi yang berbeda. Ua songon si boto suraton mahita amanginang. Mulu adong naso taatusi, mulu adong nama baik kita bingung, unang tapasobu, unang tapapudum, unang laos gabe tapaloas hita medelani ngulutta dang tuntas, dang adong pencerahan, dang adong tabahan ni parbinotuad di hita taringo tu sesuatu na naking taraguhoni Roma hita tu Tuhani jala tasukun maibana boy do marhite tangiang marhite nang akan atajahay bibil tay tasukun nang akka parngangala parhalado ni huria nang akadongan na boy mangurubi hita di akka nata diskusi honi imana ta parjolo tabereng sian turpukon asa
songonima hita mengalami pencerahan. Jadi muladong do semangat si songono di ruas ni huria dohot parhalado, maka dipastikan amanginang lam tabbado parbinoto watta ganup taon, lam tabbado na atatusi di bagasan pardalanan ngulutta jala boy dimulai bingung hita, tetapi semakin perjalanan hari, semakin bertambah hari-hari kita ate inang amang gabi tabbama akan ataboto. Dungi na padua hon tabering ma dia lusi Jesus do si boto surati di dok do om mapatik na umangat tangihon ma ali Israel Tuhan sasadasa do Tuhan de batattai jala haholongammu do Tuhan de batam sian nasa ate-atem sian nasa hosam sian nasa roham doho sian nasa gugum. Mertudu maju hita manginang isi mahita nong bui mangulahonon haholongi Tuhan de bata sian nasa ate-atem sian nasa hosam doho sian nasa roham doho sian nasa gugum. Ate-ate, hosa, roha, gugu. Tangadong dopi ate inang amang. Tangadong dopi hita natuk mangulahonon. Alai berusaha makaholongi Tuhani sian nasa ate-ate, sian nasa hosa, sian nasa roha, sian nasa gugu. Mudah-mudahan dipargugui hita diurupi. Atong molosongonido sutung adong hita na merasa nong hebat ate amang inang. Sutung adok kita nong merasa sempurna ngulutta. Sutung adok kita nong merasa nong sikop hita makaholongi Tuhani. Alanga usukun naking, jalanga jujur hita mangalusi. Tidak seorang pun yang telah mampu melakukan ini seperti yang diperintahkan oleh Tuhan. Alanidu kita ini semua adalah orang-orang yang lemah, orang-orang yang gagal. Akahalak nasot tahu do hita sahitonga majono ki Tuhani. Karena ketika kita mau datang menghampiri Tuhan, kita harus benar-benar dengan kasih sian nasa ate-ate, kasih sian nasa hosa, holong sian nasa roha, dohot holong sian nasa gugu. Bahata pasere marohatta. Kita ini semua adalah pencari anugerah Tuhan. Di rohi tatu gerejaon, kita tidak mengasahon akka hati guratta, rohi tatu ganu perpunguan, dan rohi tatu mengasahon akka hasit tongatta. Tapi kita ini semua adalah pencari anugerah dan kasih karunia Tuhan. Lehomma Tuhan diau asini rohami, ido si patu pauta. Alani dangadong be tutu di hita na menganggap diri na ukebat hita sia dongata na asing. Kita sama-sama orang yang mencari anugerah dan kasih karunia Tuhan. Dungina paduahon molo didok hita makaholongi Tuhan de bata sian nasa ate-ate, sian nasa hosa, sian nasa roha, sian nasa gugu. Tentu dipangidohod do tu hita asa serius hita marsitu tu hita makaholongi Tuhani. Hiado sada keluarga mengundang perhalado mabahen pertangyangan syukuran. Ditongan di jabuna alamalum sian persahiton. Yudang maka parhalado, yudang maka punguan kor, yudang masya tonga-tonga ni wik. Sadok kadang do pola sampai kesaksian di acara ibadahi. Berpenidangi hami itu Tuhani alani dinggan ibasana malum inatta sian persahiton naposi. Pinuji ma Tuhan. Sudi ma marulup-ulup dia tiki acara ibadahi. Sipul ma acara ibadah hamanginang iparadi dunang tuak. Minum ma akka ama akka ina pe dung idayotik manis do baju-baju sagala subah ninna. Alayang gua akka ama termasuk ma amat terperjabui tabu ma dihilala sukses do pertangyangan non idorgu ma sapitulo pak galas. Anggunakit didok di bata ninna. Alidung masuk tua gitu lo pak galas terbuka mamatay. Na merubah dohami tupu subuhit mabuan habing nabotar. Sianido meluminat taon ninna. Anggutik kisah dari mana naking madokon Tuhanido mangalihon hama malum. Alaidung masuk guguni tuaki amang inang gabi terbuka ma ternyata na maruwa dunin na nasida tupu subuhit mabuan habing nabotar laos disima malum. Tetua manami nanami dengan saha persyaun
maka holongi Tuhan di bata sian nasa roha, sian nasa hosa, sian nasa gugu, sian nasa roha, tentu itu membutuhkan sebuah komitmen. Termasuk madiaka perdalanan ningulu na maol, akah persahiton, diaka pangumuan na somarnabui jupang, doh dia kalas ni roha, doh dia kana sinita ni roha, dia kana hinirim ni roha, naso rodope, naso tolhas dope. Ini adalah sebuah realita, naikon patarida honotta di ngulutta, holong do rohatta tutuhani, jala bentuk ni holong ni rohatta tutuhani, naso marakup Tuhani tabahin. Jangan menduakan Tuhan. Unang gabi ay buhado songon na sumarnadong do piridangmu yaitu sama jo hita marubat adong do isan na mengada-ngada amanginang di keluarga nami pi adong do songoni dua itokku hian deling do marpinopar iya adong gua ka na pamalo-malo rupani ro boy do hutangani hininna alay jajihum ma molo berhasil an nodda alit tonom mudo manangah turuk kokon hubigi sendiri mitik tidak dan do nang artini narohaku ropa ruba to tujabu dia hutangani hudapol ngapiga na berhasil siya naunin na ibana ipajulu ibana huwasoni Tuhani jadi idokon ibana molo berhasil lon ikon alit tonom mudo manangah turuk kokoda dung pesonar huatu seberarti mengidu kalung mas mulu berhasil. Tuhan ini orang berhasil. Dang binoto ahiyab bi alitono turukung nahi. Ay di pa julo-julo iba na huwaso ni di bata. Berkat anak, keturunan, itu urusan Tuhan. Asa buhado setiap rumah tangga, naso dilihot di bata, do di iba na pasu-pasu parenak kono. Tuhani bahinokko. Molo dilihot Tuhani pasu-pasu parenak konon mauliate. Alay molo tumpe di pabeda dope dang dope dilehon satu bagasan tikyon angguau ikon haholongakku do Tuhan de bata. Naso jadi marakup ibana bahinokku. Buhado molo adong aka keluarga tanah mersahit inang amang ngaliling marubat dang marna malum. Biasana akan ang mengadupi parsahitum naliling tinggil do si parion na mabigi adong wasa pangubati. Alay buhado akan namar sahiti dohot keluarga na mendampingi namar sahiti sotung lilu tabain namar sahiti anggo namar sahiti tu dia pita hutti olo di ibana penga lilu tabain namar sahiti tago nama di ay marsahit jala hacitan asal mamar si hohot di bagasan Tuhani daripada ikon marakup Tuhani bayanon lau mangiahi hama malum. Kalau sembuh benaran bai pedang mungkin sembuh benaran ay pasti do gabe terikat hita secara berkelanjutan tu pangubati i. Ala nido ala holong do rohatta tu debata. Nah sejadi marakup ibana bahinotta. Bohado akan kesulitan ekonomi. Na mau libana mengalului rezeki ganupari. Gabi tubuh sakap ni rohana boha manakko mau nuaing. Boha mamunu maau. Boha mengedarkan narkoba maau. Boha gabe menggadis ugasan nihala maau, gabe agen langit maau. Amanami na nami dongan saha porsiaun, molo holong do rohatta tu di bata, jala tutu situtu mataruji do holong ni rohattai, di bagasan akka parnguluon na macai dok-doki. Ido alana taha holongi ma Tuhan de bata sian nasa roha sian nasa gugu sian nasa ati-atita. Omma patik na umangat na pinasaha ni Tuhani dihita. Molo di bagasan holong tu de bata hita amanginang pasti do boy hita makilala pangurupion ni Tuhani. Parjulunai jala pasahatok ko do naking alahu singgung taringot tu ibu tokku ngamari anak ko be ibu tokki hampir 15 sampai 20 tahun petehon dan bukan karena dukun tadi alai
setiap martangia kami ditongani bagas semaraburat do iluni omaon huingot mangidohoni siat Tuhani. Manangise napatuduhon holong na tu debata. Pola ibana sampai uso-uso jala menghadapi pergumulan berat. Alai totong dihamonak konimana naso marakup Tuhani di bahen. Saina urupan ni Tuhani do. Pasu-pasun ni Tuhani do. Atau nga manginang molodidok makaholongi di bata sian nasa gugu songon na di epistel tanak kinganima. Ikon bahenot tado Tuhani ingotot ta Tuhani diganup partikian. Idolapan di episteli ditaringoti di si ikon haholongamu Jehovah di Batam, ikon paratetehonomu luhut hataon, jala ikon didok di si bahenomu di pangubangamu, surat tonomu di holak-kolang ni matam, ninna. Itu artinya makaholongi Tuhan di bata, tuji pe hita lao sadihari pe, taingot Tuhan di bata, jala berusaha hita mangulahon hatana dohok patikna sitong. Tapasiding akka na pangalahon na mabahen marakup debata. Itulah jalan kita amanginang pasangapon debata makaholongi debata. Na parpudi di dok do marhiti jamitata ikon haholongammu do ngammu jolma doson dirim. Om mapatik na paduahon na sarupa rikot na dohok na perjolo na kingani. Bahwa mengasihi sesama manusia sering sekali gampang mengucapkannya, tetapi susah untuk melakukannya. Amanginang molo acura adong pertandingan di bait dihita. Tacoba majondo ditongani bagasta. Molo mangulu dupe amatta tu amatta tadokkon. Molo mangulu dupe inatta akka amatta di pasahak matu inatta. Molo dang adong be tu yanakon. Sadok melodang adong iya nakob be nga mangarat to isi madong atay jebu asal mo nang tupanang katadok ko nate. Merlubba madokkon holong doro hakku tuho di bagasan 30 detik. 3 hali ma bui tadokkon holong doro hakku tuho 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 di bagasan 30 detiki. Yado di luar negeri adong perlombaan songoni mabahen rekor mengucapkan kata I love you di bagasan 30 detik monang masahalak padita na poso alabui diucap pon ibanay tudungas saripena onop pulusia hali. Ano ta coba jo amanginang tabay jo pengatur waktu coba penutuin ang padita di jabuate anang 3 hali do boy hudok holong doro hakku tuho di bagasan 30 detiki upabuah penutu jamitakku minggu depan minggu pagi au ang na 3 hali dapat. Alay persoalan na ati amanginang holong rohakku tuho, huhaholongi ho, itu bukan hanya persoalan mengucapkan. Alay ima na gumudang na umarga mangulahossa. Gudang dohalak madok holong rohana tudonganna alay dung jupang akka hamaolon, dung jupang akka rohana terluka, dung jupang akka bentuk ni parsauran na terganggu, sangat-sangat kekeh, sangat-sangat berat untuk melepaskan pengampunan. Dung jupang akka rohana terluka, dang rohana dang marsiajar lahu mengampuni, tapi ingin membalaskan. Dung terluka rohana, dang adong niatna untuk menghentikan, alai memikirkan bagaimana pembalasan yang paling baik, paling mujarab. Dakolan di parsauran ditongani huria, di parsauran ditongani akka masyarakat pungguan marga, alai ditongani keluarga pe gudang guna terluka hati amanginang. Dan luka itu masih belum bisa dipulihkan.
Jadi sampai matua pe amatai do inatai bui berengo sabaga serap tu dulu tuturuan. Tapi mungkin saja masih menyimpan hati yang terluka satu dengan yang lain. Atong di dia do holongi. Tadok holong do rohaku tuho. Jala didok Tuhani paret tanapa dua hon nama cerikot ha holongi dongan mi doson dirim. Tumabu memang yang gak usah menikah supaya tidak mau saling menyakiti dalam pernikahan. Tumabu memang gak usah berkawan supaya tidak disakiti dan tidak menyakiti kawan. Tapi apakah itu yang diajarkan Alkitab kepada kita, Amang Inang? Dam, kita harus tetap berkawan. Kita harus tetap berada di tengah orang-orang. Mungkin dia menyakiti kita, angka pembalasan. Di sommana nidoknai holongi, menutupi banyak pelanggaran. Kasih itu mengampuni. Jala ido ubahen nama cairikot patikon ulah honot ta amanami nanami dongan saha porsiaun. Aidang murah mengulahon holongi. Bolo tabi gido aka jami tataringot tu holongon nang aka padita pe boiro gagal mengulahon holong. Anggo jami tani paditai haholongi madong ami moladong diho lihat dua adong dua baju meleo serinda kan barogel lenga iliam masare baju ne matai tu pangidu-idu ilulu ya matom padita ai dia baju ki ngahuli apa tu pangidu-idu pasa leo nomui alidu jami dam molorong dua leo sada tu halakat do jami tedang tu hita hendak. Sering sekali Amang Inang taringot tu holongon gagal hita tayong olam pasahaton dihata makaholongi alai parulaun pambahenan dam tanpa membeda-bedakan jala mengasihi sesama manusia songon nanidok ni Tuhatta Yesus apapun yang kamu inginkan supaya orang lain perbuat kepadamu perbuatlah juga demikian kepada mereka. Molo naing diampuni dongammu ho, ampuni matong dongammu. Molo naing diaju dongammu ho, aju matong dongammu. Ido pangaripunan ni patiki na pinasaha ni Tuhan Yesus dihita. Atau ngamanami nanami dongan saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus di patik na duaon patik makaholongi debata sian nasa gugu dohot makaholongi dongan jolma doson dirita ido si ulah honotta si pergumul honotta jala ido si pariahatta di bagasan pardalanan ning ulutta taidehom majuang manginang nomor 420 sadai buku detai gudang dope si guru honomi. Taidehon ayat sada dohot ayat tulu. Gudang dope si satu dos odo Tuhan mi sai tong nahu ra hati guran dope hapor seaon mi dirim sabi dihaholongi ho dongan mulas dihalupa hoko ayat tulu tati ruho lo
madungatai ai ruasni Tuhan tadunangi masih jalangan Solo tu debata martangi yang mahita. Mauliate madihuali Tuhan dihatam na kutangi hok kami di parmingguan namion di pasahat hodo patik na mangati di ngulu nami. Ima makkaholongi ho siyan nasa gugu, siyan nasa roha, siyan nasa hosa, doho siyan nasa ati-ati nami. Laos makkaholongi liati Tuhan holong do di patadahok ko tuhami. Dada huaso, dada pembalasan, dada ngulu na marsikor ala manipan doho maniup kemarahan kebencian. Mauliate ma Tuhan na dumingganido dilehok ko, dipodahok ko tuhami. Atik pe jujut hami Tuhan mangasahon keegoisan nami. Jujut hami mangasahon hadirion nami. Dang hupatu pahami na pinodahon mi. Alay di paulak-ulak hodo Tuhan holongmu. Di paulak-ulak hodo Tuhan podam na laboki. Laho mangapoi rohadot pikiran nami. Tuhan tutu di pardalanan nami di Portipion olodo utinggal hok kami hatam olodo hulau si hami paretam ala mabiar hami ala gabe dang dapotan hami diaka ngulu narikot di siganu pari olodo gabe ubiar rohanami dang mangan dang minum dang dapot rezeki gabe utinggal hok kami lomone roham Tuhan nasi roham ung ditongani huriam jujuk do Tuhan hacit rohanami jala jujuk do nang hami makaciti pakilalani dongan nami dilihok kodo sasitong naholongi di hami asa bui Tuhan unang mertabba-tabba akka hacit ni rohai alai di botohodo i Tuhan kudang do hami tutu na ulomuan rohanami mamiop-miop hacit ni rohai gudang do hami na gabi naing mabaloson akka hacit ni rohai na hujalo hami. Gudang do halak na tersiksa oleh Tuhan. Aladang marna selesai akka persoalan balas membalas kebencian dibalosot dohot kebencian. Gudang do halak oleh Tuhan nang halak Kristen sadiri na gabi marsahit aladang mampu mengampuni di bagasan akka perdalanan ninguluna. Jaladang mampu ibana tong mangido pengampunan. Tuhan unang mamari suang hatam na hutangi hok kami. Hatamido hanguluan nami samargugu hami Tuhan melepas pengampunan. Asa sehat daging doho todinami. Asa mardame hami Tuhan manobot ho. Pasu-pasu mahami Tuhan. Asa buihu haholongi hami dongan nami jolma. Songon nanidok ni hatami ali Tuhan Yesus Kristus. Manang aha na pinangido ni rohanami. Naing baheno ni dongan nami tuhami. Ima patupaun nami. Ajari hami asa tarpatupahami i marguguhon. Marhitihon todim na marguguhuk kami. Mauliati madiho ali Tuhan nung ngasipulbe. Tutu jamitami hutangi huk kami. Jala ditikyope. Martangi yang mahami turupanmu Tuhan. Mangiduhon dengan ibasam. Dongani mahami ramoti hami mangulahon aka ulaw nami di bagasa samingguon. Pahipas daging dohok todinami jala pasu-pasu marparbui na niulani tangan na niulani pikiran nami. Nahobar tulomone roham. Pakion nami may Tuhan manguduti ngulu nami. Tuak kayanak ko dohok pinopar nami. Dohot mamuji pasangapok ko gabi haboran ni pasu-pasu. Lasongonima le Tuhan hutangi aku kami. Saluhut na karuas ni huriam na marulang tahun. Marulang tahun kelahiran dohot marulang tahun pernikahan. Say lam tabatabay malas ni roha, lam tabatabay madami, lam tabatabay ma Tuhan aka pasu-pasum, di aka na marulang tahun,
Akana met tabba mahahi pasonna ibur-ibur magudang jala totong ma di bagasan pangaramotiomu. Akana marsikola martaba-taba mahabisuhon persitutuon jala gabedalan nasida matuhan aka persikolani mangeahi masa depan. Ka ama ina akana tua-tua sayhoma Tuhan nama nabanabai aka gugu dohot hahi pason dohot aka rezeki. Asa ugudang ma jala ubelga pos ni roha ni aka amanami do inanami sian aka ganggu ni roha ala na dihapor siai hagugoonmu. Nang aka pardonga saripeon ni aka ruas ni huriam pe Tuhan say pargugui maama dohot ina asa totong satia di parsarepion na jala totong mangulahon lomo ni roham. Ali Tuhan Jahuba di bata manami songoni mahutang ako kami aka ruas ni huriam na di bagasan parsahiton say homa ali Tuhan di bata na mangalehon gugu dohot hama malum. Pasu-pasu matuhan amanami amang SP tambunan opung abil duli sian wik Jericho dohot inanami inang opung abil buru na dirawat di rumah sakit Vina Estetika Medan. Say lehom matuhan haguguon hama malum pasu-pasu maamanami doho inanami i asa tanggal nasa sahi sian pamatang nasida. Songonima ali Tuhan mauliati hupasahat hami dinaposom amang situa tehalum bentubing naung mengadupi proses operasi di rumah sakit na diarena salpui jalanunga ali Tuhan buirak merminggu dohot hami asini rohamma na pamalupon patupahon pemulihan total di simajujak ni amanami pasca operasi berangsur mapulih ali Tuhan simajujak ni amanami naposomi asabui musim mangula akka ulaon na songoni nang makobasi akka ulaon di tongan ni huriam. Pasu-pasu maali Tuhan nang amanami amang ti siagian sian wik Jordan na celakaan dia katiki na salpu. Songoni nang amang situa hasibuan na tua-tua nami na sian wik kana na mulak sian rumah sakit Advent di hari natuari jala mangiahi hama malum manuaheng siat tongan ibagasna. Lehom matuhan haguguon dia manami i pasu-pasu matuhan dihatuaun na asa totong taruli amanami dope digajang niumur dohot dihahi pason nang las ni roha. Songoni mali Tuhan Jehovah di bata manami dihami saluhu na namarpungu dison totong ma sodakon buhimad dongani hami paherbang tangamu memasu-masu hami las marohanami Tuhan mulak sian bagas coromon jalahot malas ni rohanami ibuanon nami manopot akka ulaon nami diari marsugot jala pos dorohanami dang marakup hobahenon nami Tuhan disudi akka pardalanan ningulu nami huhaholongi hami maho sian nasa rohanami jala huhaholongi hami ma dongan nami doson diri nami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami tangihom matangiang nami amin. Tapasaha mapiliat tatujulo huhu mahita maredde.
Jong Mahita Saluhut. Tatangya koma peliata. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohok na sa ulibasa na mauliutus, hupas hat hami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di julom, pasu-pasu may jala ramoti, asa hupar hasea kami pilihanon, pati bulhon harajaomu di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion, buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliati tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say ro maharajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tungaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madusanami songo panisanami, didu sanidongan na mardu satu hami, unang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangagu. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho, di dopakot Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasarhom madamena tu todim.
Ya, WA aku di sini ya, hancur kan ya.